حب لك رمضان شهر الرحمة والغفران، يا حب لك رمضان شهر الرحمة والغفران، يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي. Ассаламу Ӏалайкум, вай хьоме нохчий, вежарий, йижарий. Со Иорданера нохчо ву, сан цӀе Набил ю. Тхан дай 110 шо бохург санна хьалха кхелхина баьхкина Нохчийчуьра Иордане. Тхо хӀоккхахь Ӏаш долу хӀинца дуккха хан ю, тхан хӀинца кхоалгӀа чкъор тӀекхуьуш ду. ТӀаккха вай массо а дуьнен тӀехула дӀабаьржина хӀара нохчий, шуьга массаьрга салам-маршалла ду сан. Дала шу долу долчу шу аьтту бойла, Дала декъала дойла шу. Хаза ду иштта вай вовшашца зӀенаш лаьттийча. Вай мичахь ду хоуьйтуш, вай долу долчохь хӀун деш ду хоуьйтуш, шайн хьал де хоуьйтуш. ХӀинца чекхболуш бу мархий бутт. Дала аша хьегна марханаш къобал дойла шу, аша хьегна къа меле яздойла шу. Дала шаьш долу долчохь шу аьтту бойла, Дала Ӏалаш дойла шу. Вай массо а вайн даймахка хьоьгуш ду. Дала яздинехь, Дала мукъалахь, эцу вайн даймахка юха доьрзур ду вай. Вай ца дерзахь, вайн тӀаьхьа богӀуш берш боьрзур бу Дала мукъалахь. Цунах дог дилла мегар дац. Цунна доӀа дан а деза вай, Деле деха а деза вай. Дала аьтту бойла шу, Дала Ӏалаш дойла шу, Дала декъала дойла шу. Саламу Ӏалайкум. Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, Бийтаро Махьар ву шуца. Со 115 шо хьалха Иордане схьабаьхкина нохчийн тӀаьхьенах ву. Шуна ма-гарра, тхо хӀинца Сувеле олу нохчийн йиллина юьртахь а ду. Суна сан, сан нийсархойн цӀарах вай бусалба вежарий декъал а беш, вай нохчийн къам декъал дан лаар ду. Дала марханаш дастарца декъал дойла вай. Дала вай хӀокху мархий баттахь мел хьегнарг шен дехьа а дойла, Дала вай нохчийн къоман барт цхьа а бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Со Сайпудди ву, Ӏаш вехаш Страсбургехь ву со. Нуьйжан тӀе цӀий дина диллина эчиг тӀе варз тоьхна, эзарнаш цинцаш хилла дӀадахана, суйнаш хилла дӀадахана, эчиг санна, эцу кеппара махках девлла, маьӀ-маьӀӀехула дуьне ма-дду дӀасадаьржина ду нохчийн къам. ТӀаккха нохчийн къам иштта дӀасадаржарх, шаьш нохчий хилар, тӀаккха шаьш муьлхачу къомах ду, шаьш муьлхачу махкара ду, иза дицдан йиш йолуш дац, суна схьахетарехь дицлур долуш дац, дицдан йиш яц иза. ТӀаккха Дала эс тӀехь аьтту бойла вайн къоман юьхь барарехь а, тӀаккха къоман мотт биц ца барехь а, къоман гӀиллакхаш диц ца дарехь а, Дала хӀара тӀедогӀун долу, тӀедогӀучу шарахь а марханаш кхаба а, юха и марханаш даста а, ницкъ лойла вайн, могушалла лойла. Дала аьтто бойла вайн. Дала сий дойла шу массеран а. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а вайнахе, Альпмайтин чохь болчаьрга а, вай махкахошка а, массаьрга а салам-маршалла ду. Къамел деш верг а Магомадов Рамзан ву, Пасхан вай Ниццера имам волуш волу, центральни маьждиган куьйгалхо волуш волу, нохчий-гӀалгӀай ассоциацин куьйгалхо волуш волу. Тахана вай деза де ду, тахана мархийн Ӏийда де ду. ХӀокху дезачу денца ас АллахӀе доьху вай массо а Мухьаммад уммата даггара декъал дар, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай тӀейогӀу йолуш хенан чохь ирс, иман, беркат долуш, хӀокху дӀабахана болуш болу мархий батта чохь а, оцу мархий бетта дерриге а шен мел долуш долу, шен боккха болуш болу къинхетам, шен дукха долуш долу беркат а, и хьаэцчарех долуш хуьлийтийла вай а, тӀаккха марханаш массеран а къобалдойла, хьегна хало Дала меле яздойла. Дала ша тӀейогӀу йолуш йолу хан а ирс, иман, беркат долуш хуьлийтийла, Дала декъал дойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. حبي لك رمضان، شهر الرحمة والغفران، يا حبي لك رمضان، شهر الرحمة والغفران، يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي. Ассаламу Ӏалайкум, хьуна махкой. Вайне, нохчий, гӀалгӀай. Сан цӀе ИбрахӀим ю, со кхуза Лос-Анджелесехь Ӏаш ву, кхуза Ӏаш волу 18 шо ду. Массеран марханаш къобалдан лаара сан. Дала марханаш къобалдойла, хьайн къамеле яздойла. Юха шо уьш лаца а, кхаба а даста Дала могушалла, ийман, собар лойла вай массарна. Кхузара болчара нохчашкара массаьрга а салам-маршалла ду. Массо а вайнехан нахана во всём мире. БерастахьӀ болчарна, Европехь, Америкехь, массанхьа. Дала аьтто бойла вай. Дала къинхетам бойла, Дала массо а вочунах, юьхьӀаьржанах лардойла вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со Зелимхан ву, Берлине Ӏаш. Вай массо а бусалбачу нехан, вай цӀахь болу нохчашна массарна марханаш къобалдан лаьар дара суна. Марханаш къобалдойла шу, Ӏагар хало Дала меле яздойла. Юха шо кхаба даста ийман, могушалла лойла шу. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий, тӀаккха ассоциаци Сарсибели, Палестин хьакхаьчча, Иерусалимехь кхузахь ду вай, Дала мукъ лахь. Вай кхуза дахкина Ӏалашо закатул-фитр, мархин сахь проект тӀехь дахкина дара вай. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала мукъ-мукъ хьакхачийна, болх дийр дӀабоьдуш бу, тӀаккха мархин сахьанаш хьаэцна, шун ма-гарра, кечам чекхбовлуш бу вай, тӀаккха Дала мукъ лахь, Палестинехь, халонгахь, гаттонгахь Ӏаш болу бусалба вежаршна, йижаршна хьадайтина мархин сахь дӀакхачор ду вай, АллахӀ пурбанца. ТӀаккха цхьа долу сахь, цхьа долу мархин сахь кхузахь доькъуш ду вай, Иерусалимехь. ТӀаккха Масжид аль-Акъса волу меттиг ю, шуна ма-хаъара, тӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МиӀраж дина маьждиг ду иза. ТӀаккха кхаа маьждигах дуьнен чохь уггар деза маьждиг лоруш а ду. АллахӀа субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь шен цӀе яьккхина хьахийна маьждиг ду. ХӀокху маьждиган ахӀлон болу нах, гондахь Ӏаш болу, халахь Ӏаш болу нахана и мархин сахь дӀадекъар ду вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха къамел долчуьра ала луур дара, аша даьккхина долу мархин сахь массеран къобалдойла, тӀаккха мархин баттахь йина йолу Ӏамал, кхаьбна долу марханаш АллахӀ Дала массеран къобалдойла шу. Массеран марханаш Дала къобалдинчарах дойла вай. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.